Hola, mi nombre es Javier Melo, de la vereda del centro. Esto es algo de lo que hago, soy carpintero y pues bienvenidos a conocer mi trabajo. Deep down in Louisiana, close to New Orleans, way back up in the woods among the evergreens, there stood a log cabin made of earth and wood, where lived a country boy named Johnny B. Good, who never ever learned to read or write so well, but he could play a guitar just like a ringing a bell. Go, go! Bien, hacemos muebles, diseño industrial, todo lo relacionado con madera, como los que verán a continuación. Let me take you on a little trip. My supersonic ship's at your disposal if you feel so inclined. Well, alright. La madera la traemos y la compramos de la región con gente que cultiva para pues promocionar y también incentivar lo de la reforestación. Contigo, si yo te tengo no me falta nada. Tan largo que fue ayer y ya casi es mañana. Para darte los besos que nunca nos dimos. E invito a toda la juventud paceña para que se motive y siga desarrollando su arte, y no necesariamente tiene que ser afuera. Aquí también hay muchos recursos y mucha apoyos, y soy un joven de La Paz para el mundo.